Йӕ ивгъуыд хорз чи зоны ӕмӕ йӕ рухс фидӕнмӕ зӕрдиагӕй чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлтӕрд хистӕртӕ ӕмӕ хорз кӕстӕртӕ цы ӕхсӕнады ис, уыдон амондджын адӕм сты. Уе зӕр хорз эфиры Ирыстоны сӕууон стъолы ӕрдӕгфинал. Базонгӕ та нӕ цытджын жюриимӕ. Абон нӕ жюрийы сконды ивындзинӕдтӕ ӕрцыд. Паддзахадон телерадиокомпани Иры директор Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри. Ӕмӕ Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Жюри фарсмӕ бады нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан. Хайадисджытӕ абон жюри аргъ кӕндзысты йӕ темӕ аивадон ӕгъдауӕй хуыздӕр ӕмӕ ирдӕйдӕр чи рдӕтта, уый. Абон тынг карз ерыс ацӕудзӕн. Ис нӕм аст хайадисӕг. Уыдонӕй дӕр абон кӕмӕндӕрты бантысдзӕн финалмӕ ахизын. Уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Васойӕн дӕр ӕнцон нӕ уыд ӕвзаг иртасын, фӕлӕ йын бантыст. Иугӕр хайадисджытӕ сӕ ныфс бахастой Васойы хуызӕн стыр гоймагыл ӕрдзурынмӕ, уӕд цӕттӕ сты карз ерысмӕ дӕр. Уӕдӕ райдайӕм. Абон сценӕмӕ фыццаг хизы Куымӕридтаты Виктория. Иттӕг аив ӕмӕ хъӕздыг у нӕхи ирон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг еударф кӕмӕн нӕ бады, уейӕн нӕ хъусы сыгъзӕрин хъӕлӕс. Уымӕй рох сты адӕмон сфӕлдыстадон бынтӕ. Бирӕвӕрсыг ӕмӕ хъӕздыг сты ирон адӕмы сфӕлдыстадон бынтӕ. Адӕм цыкурайы фӕрдыгау хъахъхъӕдтой фыдӕлтӕй баззайгӕ дзыхӕйдзургӕ уацмыстӕ. Уыдонӕй иуыл сӕйрагдӕр сты Нарты кадджытӕ. Нарты кадджытӕ ӕмбырд кӕнын райдыдтой ӕнудӕсӕм ӕнусы. Уыд сӕ ахсджиаг куыст тынгдӕр рапарахат советон дуджы. Ирыстоны фысджытӕ, институтты кусджытӕ цыдысты Иры кӕмттӕм, зылдысты хъӕутыл ӕмӕ сын бантыст дзӕвгар ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Ӕмӕ арӕзт ӕрцыд цалдӕр чиныджы. Уыцы стыр хъуыддагыл куыстой зындгонд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ фысджытӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты Къубалты Алыксандр, Дзанайты Иван, Абайты Васо, Боциты Барон, Багаты Никъала ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Стыр курдиаты хицау Абайты Васо бирӕ ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын фарстатӕ раиртӕста йӕ куыстыты. Уыдонӕй иуыл ирддӕр сты ирон ӕвзаг ӕмӕ фольклор ӕмӕ Нарты эпос. 1939 азы Мӕскуыйы зонӕдты академийы рауагъдады рацыд чиныг «Из Остинского эпоса». Уырдӕм хаст ӕрцыдысты Абайты Васойӕн Мӕргъиты Иликъо цы кадджытӕ ракодта, уыдон. Иликъо цард Тлигомы Хъугкомы хъӕуы. 1930 азы Абайты Васо фыццаг хатт ссыдис уырдӕм, цӕмӕй йӕ кадджытӕ ныффыстаид. Цалдӕр хатт ӕм ссыдис ӕмӕ йын бантыст ныффыссын дӕс цымыдисон таурӕгъы. Иликъо фылдӕр дзырдта Нарты кадджытӕ. Васо куыд загъта, афтӕ уникалон. Диссаг мӕм фӕкастис йӕ хуымӕтӕг ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ раныхас дӕр. Стӕй йӕ кадджытӕ уый цагъта ӕмӕ дзырдта хъисфӕндыримӕ. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хӕдразмӕ Дзӕуджыхъӕу арӕзт ӕрцыд Нарты комитет. Йӕ хӕс уыд архивтӕ ӕвӕрӕнты цы хъӕздыг ӕрмӕг сӕмбырд, уый ӕрбӕстон кӕнын ӕмӕ депосы иугонд текст рауадзын. Уым ӕгӕрон куыст бакодта Абайты Васон дӕр ахуыргӕндтимӕ ӕмӕ сӕ арфӕйаг куыст Нарты кадджытӕ рухс федта хӕсты тӕккӕ фӕстӕ 1946 азы. Ацы чиныг цалдӕр хатт мыхуыры рацыд Мӕскуыйы дӕр уырыссаг ӕвзагыл. Бӕстон ӕм сӕ хъус ӕрдардтой фӕсарӕнты дӕр. 1965 азы ирон эпос ЮНЕСКО-йы уынаффӕмӕ гӕсгӕ рацыд Парижы дӕр французаг ӕвзагыл, фӕстӕдӕр та немыцаг, словакаг ӕмӕ италиаг ӕвзагыл. Йӕ царды никуы ничи фехъуыста сылгоймаджы тыххӕн иу фауӕн дзырд дӕр. Васойӕн ӕгӕрон уӕздан ахастытӕ уыд йӕ бинойнаг Цхуырбаты Ксения Григорийы чызгмӕ. Цхуырбиан йын уыд йӕ царды музӕ. Абайты Васойы мысыны охыл ма мӕ фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ цалынмӕ аслӕджы кары нӕ бацыд, уӕдмӕ иуыл ӕнувыддӕр уыд ирон кафты аивадыл. Диссаджы рӕсугъд кафыд йӕ къах-къухтыл, адӕм-иу ӕм ӕркастысты. Йӕ царды фӕстаг бонты дӕр йӕ кафӕн цухъхъа ӕмӕ хъама ауыгъд уыдысты йӕ фыссӕн фынджы фӕстӕ. Йӕ уд йасмӕ уарзта нӕ хъайтарон зарджытӕ. Иуыл ирддӕр, иуыл ирддӕр-иу ын дзы уыд Хазбийы зарӕг. Абайты Васо йӕ мады мӕ фыды кой кӕддӕриддӕр кодта зӕрдиагӕй. Йӕ фыды кой-иу юмористон хуызы дӕр арӕх кодта, фӕлӕ йӕ мады тыххӕй, йӕ мады тыххӕй йӕ ныхас цалы хатт дӕр уыд Хуыцаумӕ кувӕгау. Кӕддӕр ӕм Джусойты Нафи сӕ фембӕлды радта ахӕм фарст: Зонын ӕй, дӕ мады бирӕ уарзыс ныр дӕр, фӕлӕ чиныгыл фыссыс. Посвящаю матери. Цӕуылнӕ дзы ис дзырд моей? Васо фенкъард ӕмӕ афтӕ бакодта: Йӕ мады чи нӕ уарзы, уый лӕг дӕр нӕу. Уадз ӕмӕ чиныг чи райса йӕ къухмӕ, уый хъуыды кӕна, ам мӕ мады кой дӕр кӕны йӕ ныффыссӕг. Абайты Васо уыд тынг хорз адӕймаг ирон адӕмӕн. Чи йӕ зыдта, уыдонӕн иуылдӕр уыд иу хъуыды: йе ддаг бакастӕй йӕ куырыхон зондӕй йӕхимӕ лвӕста адӕймаджы. Уыд цырагъау сыгъдӕг адӕймаг, сывӕллонау ӕнӕхин зӕрдӕйы хицау, ирон фарн, ирон ныфсарм, ӕгъдау, уӕздандзинады хуызӕг. Ӕнӕхъӕн дунейы фарны лӕг ӕмӕ ирон адӕмӕн зонды мӕсыг. Сӕмол Фотимой хъуыды бозунӕм, куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ отсходисӕг? Ой, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, Вика. Тынг хорз ралӕвӕрдта. Васойы цард нын нӕ цӕстытыл ауайын кодтай. Алцыдӕр дзы фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, ӕрмӕст та иу ран хауи цыдӕр хъусӕн ӕвзӕр хъуыстис. Йӕ цухъхъа, дам, лӕууыд йӕ фӕстӕ фынджы сӕрмӕ. Фынджы, йӕ фыссӕн фынджы сӕрмӕ мӕ хауи цыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис ӕви фыссӕн стъол дӕр зонӕм. Нӕуи рӕдыд нӕу, фӕлӕ цыдӕр контексты нӕ фидыдтон дӕр иууылдӕр тынг хорз уыдысты, тынг хорз сӕ радӕттой. Йӕ мады тыххӕй кӕм дзырдтай, уым тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ дзырдтӕй пайда кодтай. Бузныг, Вика. Батрадз Васучи уыллӕрдзурын куыд бантыст? Вика йӕ уый размӕ федтон мӕнӕ фыццаг этапы, мӕ фыццаг этапы нахуыр тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Рост куы тынг дисы бахаудтӕн рӕстӕгӕ. Абон чысыл Бӕрстӕччигӕн мӕнӕ финалмӕ ахизыны хъысмӕт скъуыддзаг кӕса ӕмӕ дыл ус хабар цусан ӕндӕвта. Фӕлӕ дӕ нӕ ивынын стыр курдиат рӕстӕгӕ. Хеныр нӕм алы хатт дӕр проекттӕ вӕййын байдӕфтӕ мӕ лӕппутӕ, ну, чызджытӕ мӕ ма фӕхъыггад, фӕлӕ сӕм гӕсгӕ афтӕ радис, мӕ лӕппутӕ тыхджындӕр сты. Хеныр афтӕ нӕ зӕгъджынӕн сты, лӕппутӕ тыхджын сты, кӕй зӕгъын ӕй фӕлӕ сӕ суры къаддӕр нӕ дӕ. Гри Виктория ӕрдӕгфиналы куыд сырӕхст? Хорз сырӕхстис интонацион бахъавыдис ӕмӕ йӕ радӕтта цыдӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕр уыдис йӕ тексты хомзӕрдӕй нӕ кодта, мӕнӕ куыд хуымӕтӕгӕй текст ражура, фӕлӕ бахъавыдис ӕмӕ куыддӕр алыхуызон ӕрдӕгӕй радӕтта интонационный дӕр, эмоцитӕ дӕр. Мӕн дӕр мӕнӕ фыссӕн фынг гыццылмӕ куыддӕр бахъыгдардтон, хъус нӕ куыддӕр мох фынг фынг ӕндӕр цыдӕр уымӕ куыддӕр, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕгӕй дӕр рӕдыд нӕу бынтон, фӕлӕ дӕр. Мӕ фӕстагмӕ ус дзӕбӕх жырдтой, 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 мӕ стӕй куыддӕр фӕтыхста. Уый гыццыл фӕ Сыдӕрджойро куы фӕлӕ у ма асыдтӕ дзӕбӕх-дзӕбӕх, мӕн дӕ хъуыдыйы баззади уымӕ фӕтыхстӕн мӕ дӕр стӕй фӕстагмӕ цъус ачахста. Фӕлӕ иумиагӕй та дзӕбӕх. Стӕй дӕ тембр дӕр фӕстимӕ зӕрдӕмӕ куыддӕр дын ис мӕнӕ гӕнӕн ис махӕм тембрӕй озвучкӕтӕ дӕр аразай, зӕгъӕм, исты мультфильм дӕр ахӕм стӕр Хъусӕн ӕнчун сохӕм тембр уохӕм дын удӕвӕн дӕр. Бузныг дын. Кӕддӕр Обойты Восук устой тыххӕй загъта, зӕгъгӕ, ӕцӕг стыр гоймӕгтыл рӕстӕг не ндовы, сӕ мӕлӕтимӕ сӕ ном нӕ сӕфы, фӕлӕ озӕй-озмӕ сӕ стырод ӕмӕ хъомыс кӕны ахсджиагдӕр, сӕ ном та сӕуӕхсидау кӕны ирдӕй-ирддӕр. Оцы дзырдтӕ ахӕссӕн ис Вассойӕн йӕхимӕ дӕр. Озтӕ куыд цӕуынц, афтӕ хуыздӕр зынынц нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны сӕраппонд йе стыр куыстытӕ. Байхъусӕм Джиоты Артеммӕ. Абайты Васо у дыууынӕм ӕнусы иууыл стырдӕр ахуыргӕндтӕй сӕ иу. Ахуыргонд, кӕцыйӕн йӕ цард ӕнгом баст уыд Ирыстоны истори, культурӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг иртасыны хъуыддагимӕ. Йӕ царды сӕйраг хъуыддагыл нымадта йӕ мадӕлон ӕвзаг зонадон ӕгъдауӕй раиртасын. Бахъуыд ӕй уымӕн йӕ царды фылдӕр хай снывонд кӕнын. Цӕргӕ 101 аз фӕкодта, ӕмӕ уыцы 101 азӕй ирон ӕвзаг иртӕста 80 азы. Цӕмӕй йӕ нысан йӕ къухы бафтыдаид, уый тыххӕй йӕ бахъуыд рагон мард ӕвзӕгтӕ дӕр сахуыр кӕнын. Раиртӕста авестаг ӕмӕ ирайнаг ӕвзӕгтӕ. Цӕмӕй Европӕ ӕмӕ Азийы цӕрӕг рагон адӕмты ӕвзӕгты ӕмӕ ирон ӕвзаджы хӕстӕгдзинад сбӕлвырд кодтаид, уый тыххӕй йӕ бахъуыд. Сӕ ивгъуыд ӕнусты ӕмбӕхст цардуагмӕ рухс бахӕссын. Уый стыр ӕмӕ зын хъуыддаг уыд, фӕлӕ Васо бакодта йӕ мадӕлон ӕвзаджы фидӕны тыххӕй. Абайты Васо ирон ӕвзаг нымадта рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕм дӕгъӕлыл. Уымӕн ӕ мадӕлон ӕвзаг хорз иртӕст куы рцӕуа, уӕд уӕрӕх дуар байгом уыдзӕн рагон ирайнаг дунейы мард ӕвзӕгтӕм дӕр. Раргом уыдзӕн сӕ цардуаг, уырнындзинад, миграци ӕмӕ истори дӕр. Бамбарын кодта рагон ирайнаг адӕмтӕ ӕмӕ се взӕгтӕ кӕй цӕрынц нырыккон культурӕты ӕмӕ сӕ кӕй хъӕуы ахуыр кӕнын ӕмӕ иртасын. Зонадон дунейӕн Васойы куыстыты фӕрцы раргом ирон адӕм ӕмӕ ӕвзаг дунейы культурӕйы цы стыр бынат ахсынц, уый. Зонадон дуне Васойы фӕрцы сразы ирон адӕм хъӕздыг ӕмӕ размӕцыд кӕй сты. Нӕ мадӕлон ӕвзаджы фӕрцы кӕй ис раиртасӕн Авестӕ ӕмӕ рагон ирайнаг дуне. Уӕдӕ ирон ӕвзаг ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕу хъахъхъӕнинаг, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн зонадон дунейӕн дӕр. Ахуыргӕндтӕ нӕ рӕстӕджы Авестӕ, рагон ирайнаг дуне, Кавказ ӕмӕ Ирыстоны тыххӕй цы зонынц, уыдонӕн сӕ фидар бындур сты Абайты Васойы куыстытӕ. Советон зонадӕн схъомыл кодта ахуыргӕндты ӕнӕхъӕн фӕлтӕр. Васо ӕрмӕст ахуыргонд нӕу, фӕлӕ ма у рагон ӕнустӕ, культурӕтӕ ӕмӕ нырыккон адӕмты хсӕн бастдзинӕдтӕ аразӕг хид дӕр. Абайты Васо у, нӕ национ химбарынадмӕ нӕ чи райхъал кодта, ахӕм гоймаг. Ӕппӕт дунейӕн дӕр равдыста, Ирыстон дунейы картӕйыл хуымӕтӕджы бӕстӕ кӕй нӕу, фӕлӕ йӕ фӕрцы иртӕст кӕй цӕуы ирайнаг дуне. Гриот сходисӕгӕн бонтӕсти ермак хорз раттын. Артем кӕддӕр загъдау нӕ Шуры схъомыл проекты хайад исы мӕ у курдиатджын лӕппу, кӕсы, тырны йе взаг базонын, йӕ истори дӕр, ӕмзӕвгӕты дӕр, ӕмӕ мӕнӕ ныр та ацы проекты хайад исы. Хъуыды родӕтта, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы текст мӕ ацы проекты мидӕг хъуамӕ цъус рогдӕрӕй хъуамӕ журай ацы текстмӕ мофтӕ кӕсы гӕрӕй стӕр эпизмӕн бафтыдтай мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕ Нӕуиджӕ баххуырсыдӕр. Хъуыды дӕр ӕмбӕрстой, сызулыс ӕмбӕрс, мӕнӕ сымӕ дӕхи хъуыдытӕ стофти зӕгъун дзӕбӕхӕй родадтӕй. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ йӕ цъус уӕддӕр рогдӕрӕй хъӕуы журын асы уома ахаст нӕ ӕдахаст васумӕ, фӕлӕ дын уыцы текст кӕсы, уый хъуамӕ цъус рогдӕр уа. Нӕуи дзӕбӕх уыдис, фӕлӕ ахӕм цъус фиппойнаг ис мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕма мӕ ныхӕстӕм Артур мӕнӕ хъӕуы, фӕлӕ мӕ фӕнды бузныг зӕгъын мӕнӕ комитеты сӕргълӕууӕг Госиты Суслонӕн ӕмӕ нӕ телеуынынады директорӕн ахӕм проектыл кӕй базырдтой, кӕй йӕ сарӕзтой, уӕддӕр дыууӕ къухдариуӕггӕнӕгӕй уӕлсыдӕр ӕмӕ уый ӕнӕмӕнгхъуыддаг у, ӕнӕмӕнгхъӕугӕ у ахӕм проект, сӕмӕ уымӕн мӕ сывӕллӕтты хсӕн цӕуы парахатгонд нӕ истори, нӕ зындгонд адӕмы мӕнӕ сӕрмагондӕй ныртӕккӕ Абайты Васойы биографи бирӕ ногстӕртӕ ӕз дӕр базонджынӕн, мӕ бирӕ чидӕртӕ уымӕн мӕ иртасӕн хуызы иртасӕм ныртӕккӕ ацы проекты мидӕг Абайты Васойы, куыд гӕнӕн ис, афтӕ Ирын ӕз историк нӕ дӕн, кӕнӕ уыцы хохыл бынтон нӕ дӕн, фӕлӕ мӕнӕрдӕбон Вика куы разырдтаид, кафгӕ дӕр дам кодта, мӕнӕн дис ног цыдӕрмӕ, мын ӕхсызгон дис ӕз дӕр кӕй базыдтон ам ног цыдӕртӕ. Мӕ бузныг ӕрмӕст мӕхицӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ сывӕллӕтты номӕй дӕр уый у нӕмӕнгхъӕугӕ цыдӕр. Артем та уыди хорз. Фотима Артем куыд цӕттӕ дӕ бон? Артем нӕхи лӕппу зонӕм ӕй. Ибон дӕр хорз уыд ӕрмӕст Артем ибон загъта, зӕгъӕн, спортсмен дӕ, фӕлӕ спортсменӕн зӕрд ма кӕ. Ма бон дӕ хъуыды фӕивтай. Абон мын ӕй, афтӕ мӕм касти, цыма мын ӕй журыс, мӕ мын ӕй афтӕ цыма доказывать кӕныс, мӕ бон афтӕ журын дӕр у. Мӕ хорз радӕттай, хорзӕй радӕттай, фӕлӕ дӕ текст уыди вазыгджын. Вазыгджын дын уыди, мӕ мадынӕн кӕронӕй гъӕлмӕ кастӕн цыдӕртӕ зӕгъынмӕ. Кымоджы загътайс мӕ, фӕлӕ ныр срадӕтта, уый тынг хорз радӕтта. Бузныг, Артем. Потрозздӕмӕ куыд фӕкост ходисӕг? Артем нӕ проекты хайадисджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, иуыл фӕлтӕрдджындӕр у. Ветеран. Ветеран уруссаг. Мӕ иу рохӕстӕ, иннӕ рохӕст мӕ йӕ тырнындзинад нӕ къаддӕр кӕна. Иуыл диссаг уил, мӕ иуыл тынгдӕр зӕрдӕ уил хӕнӕн нӕ, уӕддӕр олыходдӕр кӕронмӕ тох кӕны, кӕронмӕ хӕст кӕны йӕ хъуыддаг. Мӕ то кеза нӕ хъӕуы дӕр то равдыста йӕ бӕрзонд ӕмвӕзад. Йӕ кӕронмӕ цъус ӕндӕрхуызон равдыста нӕ вот хъуамӕ ма цъус фӕхуыздӕр кодтаис, фӕлӕ нӕ фидар дӕ. Восуӕн ӕнӕуынон уыд ӕнӕрастдзинад. Рӕстдзинады сӕрыл цӕттӕ уыд цыфӕнды ӕфхӕрд райсынмӕ дӕр. Уыд рӕстӕг ӕмӕ стыр ахуыргӕндтӕй бирӕтӕ историон факттӕм бӕхстой. Восо иунӕгӕй рацыд сӕ ныхмӕ. Уӕндон ӕмӕ фидарӕй загъта, тюркаг ӕвзӕгтӕ кӕй бандӕвтой нӕ мадӕлон ӕвзагыл, гуттӕ та алайнаг. Ацы зонадон куыстытӕ куы кодта, уӕд Советон Цӕдисы гутты тематикӕ нымад цыд нацистон зонадыл. Васо алантӕ ӕмӕ гутты архайдыл кӕй фыста, уымӕй йын тӕссаг уыд, фӕлӕ стыр ахуыргонд ирон ӕвзаджы рагон уидӕгтӕ раиртасыны тыххӕй цӕттӕ уыд алцӕмӕ дӕр. Цӕттӕ у нӕ хайадисӕг дӕр сценӕмӕ рахизынмӕ. Битеты Элина. Абайты Васо фарны фыртӕй басгуыхтис ирон адӕмӕн. Ирон ӕвзаг у фарн, сӕрибар ӕмӕ намысы взаг. Васо ӕрыгон лӕппуйӕ тынг лӕмбынӕг йӕ хъус ӕрдардта ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ архайдмӕ. Уӕдӕ чи уыд Абайты Васо? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕн уыцы бар нӕй, ӕмӕ Васойӕн аргъ кӕнон куыд удгоймагӕн, афтӕ. Фӕлӕ ӕз ӕрзонгӕ дӕн Битарты Зояйы фыст чиныгимӕ «Фарн Васо», ӕмӕ ныфсджынӕй мӕ бон у фӕхай кӕнын мӕ зонындзинӕдтӕ Абайты Васойы тыххӕй. Сфӕлдыстадон куыст ӕмӕ адӕймаджы сурӕт сты, адӕймаг иннӕтӕн йӕ фӕстӕ цы бын ныууадзы, уый, дзырдта Васо. Хуымӕтӕджы хохаг ирон лӕджы фырт сси советон филологон зонады тӕккӕ номдзыддӕр кусджытӕй иу. Зонады бӕрзӕндтӕм Васо цы фӕндагыл цыд, уый дидинджытӕй фӕлыст нӕ уыд. Бирӕ фыдӕбон фӕкодта уыцы даргъ ӕмӕ гуыргъахъ фӕндагыл, фӕлӕ йӕ хъару нӕ асасти, стӕй йӕхиуыл дӕр никуы фервӕсыди. Ацы ран куыннӕ ӕрымысӕм Марксы ныхӕстӕ: Зонады нӕй лӕгъз ӕмӕ раст фӕндаг. Ӕмӕ йӕ цӕхӕркалгӕ бӕрзӕндтӕм ысхиздзӕни, йӕ айнӕг фӕхстыл ын уӕлӕмӕ ӕввӕллайгӕйӕ чи хила, уый. Йӕ иртасӕн куыстытӕй Абайты Васо стыр ахъаз фӕци советон ӕвзагзонынады рӕзтӕн. Дзӕвгар фӕхъӕздыгдӕр кодта этимологон ӕмӕ историон-лингвистон иртасынады теори, ирайнаг ӕмӕ индоевропейаг ӕвзагзонынад. Ӕппӕты фылдӕр ын бантыст ирӕтты ӕвзаг, истори ӕмӕ фольклоры ахуыр кӕныны хъуыддаджы. Абайты Васойы фӕллӕйттӕй биноныгӕй ӕмӕ хӕдзардзинӕй ӕвзӕрст ӕрцыдысты ирон лексикологи ӕмӕ грамматикӕйы фарстытӕ, стӕй номдзыд Нарты кадджытӕ. Абайты Васо лексикологийы цы куыст бакодта, уыдонӕй сӕ сӕйрагдӕр фӕллой у ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат. Дзырдуат у Абайы-фырт ӕртиссӕдз азы дӕргъы ирон адӕмӕн цы бирӕ хӕрзты бацыд, уыдоны сӕр. Ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуат нывӕфтыд ӕвзагӕй ахуыргӕндтӕ хонынц цардӕгас ирон ӕвзаджы цардӕгас цырт. Стыр зонадон куыстытӕн ӕвиппайды аккаг аргъ скӕнын ӕнцон нӕ вӕййы. Уый тыххӕй хъуамӕ рӕстӕг рацӕуа, уӕд уыцы куыстытӕ тынгдӕр сахадынц, адӕм сӕ хуыздӕр бамбарынц. Фӕлӕ дзырдуаты фыццаг том куы рацыди, уӕддӕр йӕ ахсджиагдӕр миниуджытӕй ӕхсӕнад, зонадон ӕхсӕнад бафиппайдта, стыр аргъ ын скодта ӕмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ каст иннӕ томты фӕзындмӕ. Абайты Васо канд ӕвзагзонынады ӕмӕ фольклоры кусӕг нӕ уыд, уый иудадзыг йӕ хъус дардта литературӕмӕ дӕр. Йӕ уарзондӕр фысджытӕ уыдысты Къоста, Малиты Георги ӕмӕ Секъа. Нӕ ахуыргонды хуыздӕр миниуджытӕй иу уый уыд, ӕмӕ ӕппынӕдзух кӕй хынцыдта, цы фӕзындтӕ ахуыр кодта, уыдоны историон перспективӕтӕ. Ӕвзаджы истори ӕмӕ адӕмы историйы иудзинады фарстыл Васо уыд ӕнувыд ӕмӕ иузӕрдион. Ирон ӕвзаджы дзырдтӕм гӕсгӕ йын бантысти йӕ адӕмы рагон истори бындуронӕй сахуыр кӕнын. Ноджы сбӕрӕг кодта, ирӕтты фыдӕлтӕ цы ран цардысты ӕмӕ Кавказмӕ сӕ балц кӕуылты уыд, уыдӕттӕ. Васо лингвист, лингвист ирон ӕвзагиртасӕг, лингвист-иранист, лингвист-теоретик ахӕм хуызы дзырдтой Абайты Васойы тыххӕй. Фӕлӕ ма ис ӕндӕр Васо дӕр. Стыр советон фольклорист, нӕртон эпос чи иртасы ӕмӕ ахуыр кӕны, уыдонӕн сӕ дзырддзӕугӕ дӕр. Фыццаг ӕркастӕй афтӕ зыны, цыма Абайты Васо куыд лингвист ӕмӕ Абайты Васо куыд Нарты кадджытӕ иртасӕг, кӕрӕдзимӕ ницы бар дарынц. Лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсгӕйӕ та бӕлвырд у ахӕм хъуыддаг. Нӕртон эпосы нӕ раиртасгӕйӕ, Васо лингвистикӕйы афтӕ тынг ӕвӕццӕгӕн нӕ фесгуыхтаид. Фӕлӕ уӕдӕ лингвист куыннӕ уыдаид, уӕд та нӕртон эпосы афтӕ хӕдзардзинӕй ӕмӕ лыстӕгӕй нӕ равзӕрстаид. Абон ма исчи куы бафӕрсид, Васо чи уыд, зӕгъгӕ, уӕд ын зӕгъин: Васо у ирон адӕмы уд ӕмӕ дыккаг Къоста. Стӕй та дунейы ӕвзӕгты ахуыргонддзинады кадджын уд. Йӕ ном раджы айхъуыст ӕмӕ бахауд историмӕ. Фондзыссӕдз азы фӕцӕрын диссаг нӕу, халон цӕры ӕртӕфондзыссӕдз азы бӕрц. Диссаг у бирӕ пайда уӕвын, ӕнусмӕ Хуыцауӕй лӕвӕрд хӕс ӕххӕст кӕнын, зӕрдӕ ӕмӕ зонд куыд нӕ зӕронд кӕной ӕмӕ ивой сӕхи, уый. Ахӕм сыгъзӕрин хъысмӕт Хуыцау ӕмӕ ӕрдз дӕттынц стӕмтӕн, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕ алкӕуыл нӕ дарынц. Алкӕмӕн йӕ бон нӕу уыцы уӕззау хӕс хӕссын. Хъӕуы ма дзы фыдӕлты туг, фыдӕлты фарн ӕмӕ фыдӕлты стӕджы магъз. Ахӕм адӕймаг разынд Васо. Ӕмӕ ирон адӕмы фарнӕй йӕ ном цӕрдзӕн ӕнустӕм. Потродз Элина куыд сырӕхст? Элинайӕн нӕ фаг кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлтӕрдзинад, фӕлӕ уый ӕрбасӕджын рӕстӕгимӕ. Сӕйраджыдӕр уый федтон ӕмӕ тох кодта кӕронмӕ. Мӕ мӕнӕ Сосланӕй хуыздӕрӕй ничи зоны, фӕлӕ ус хабар нӕ, мӕнӕ спорты дӕр вӕййын байдавта фембӕлд у. Фӕлӕ стох кӕн кӕронмӕ. Мӕсты ӕрбасӕджын ис Йемӕ результат дӕр, бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр басӕрстой. Гъеныр федтон Элина, кӕй тох кодта кӕронмӕ, ома айрох и нӕ текст, фӕлӕ уӕддӕр кӕронмӕ райдыдта дарддӕр мӕ кӕронмӕ бакастис йӕ текст. Гривосу хуымӕтӕджы ахуыргонд нӕу, ӕмӕ йыл Элина куыд сарӕхст дзурынмӕ? Элина хорз чызг у, тӕрнӕ, фӕнды йӕ уый у фыццаг, сӕ хъӕуы адӕймагӕн. Стӕй йын йӕ гӕнӕнтӕ куыд сты, йӕ фӕрӕзтӕ Шемынӕй журын ӕз дӕр Элинойы текст куыд уыдис, афтӕ дӕрдтыл ӕмӕ поэтикон ныхӕстӕй райдыдтон пайда кӕнын. Уый размӕ мах федтам сывӕллӕтты Вик ӕмӕ Артем, зӕгъӕм, кӕм уыдис факттӕй ӕзаг сӕ тексттӕ. Уымӕ раиртӕстой машидӕртӕ зиафтӕмбарын. Дӕуӕн та, Элина, дӕ текст уӕд уый размӕ та сытӕ хуымӕтӕгӕй разырдтай Васо чи уыдис, мӕнӕ йӕ фыццагӕй сӕмӕй адӕймаг зона мӕ уый размӕ дӕр ӕччигӕнттӕ проект афтӕ нӕ мӕ уыдон сты ӕччигӕн фыццаг эфиры сыкъомӕ журайы мӕнӕ куыд басӕвӕн афтӕ Васо чи уыди. Уым ноджыдӕр иртасӕнтӕ нӕ уыдис ӕмӕ уыцы рӕсугъд ныхӕстӕ хорз сты. Ӕмӕ дӕ дӕхи дӕр стыхсын кодтой. Уымӕн мӕ бынтон усы не зон архаикон ныхӕстӕ сӕ схорун ӕви нӕ, мӕнӕ ӕрвылбон нӕ ныхӕстӕй пайда кӕнӕм, ахӕмтӕ уыдис бирӕ. Мӕ ды профессор нӕ дӕ, ды ахуыргӕнӕг нӕ, мӕнӕ ахӕм хуызы нӕ, мӕ дӕу мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, куыд мӕнӕ скъоладзау хуымӕтӕгдӕр текст, цӕмӕй йын йӕ хъуыды зоной. Ме мохӕн дӕр родӕттой, мохӕн сӕйраг у, цӕмӕй Васойы бамбарӕм, чи уыди, куыд уыди, цы уыди. Ӕмӕ ууылты мӕ дӕумӕ чи хъусы телеуынады уылты, нӕ, экран дӕм чи кӕсы, уый дӕр дӕ дзӕбӕх бамбара. Уымӕ информаци бахӕццӕ кӕнӕм сымахуылты, Ӕмӕ Васойы ноджы апарахат кӕнӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ у фыццаг уый, ӕмӕ цӕмӕй текст уа хуымӕтӕгдӕр. Дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр у, мӕнӕн дӕр ӕмӕ нӕ телекӕстӕм дӕр, уымӕ мах дӕр профессортӕ не стӕм. Дӕ ныхӕстӕ дын мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр бамбӕрстой хъуыды дӕр, фӕлӕ алчи уымӕн нӕу. Мӕнӕ мӕхи сӕйройдайгӕ. Мӕ хъуыдис хуымӕтӕгдӕр цыдӕр мӕ факттӕй ӕзаг мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр фӕтыхсын кодта, уымӕн мӕ сӕмӕ усе фӕзилӕнтӕ мӕ цыдӕртӕ бахъуыды кӕной, усе зӕннӕхӕстӕ арӕхджы уыдис. Удхӕй уымӕн хъӕуы фӕлтӕрддзинад. Нӕ то, мӕнмӕ гӕсгӕ дам ис уыцы тырнындзинадмӕ тынг дзӕбӕх сарӕхсын афтӕ дӕхи куы кусай, уӕд. Нӕртон эпос мӕ фӕтыхсын кодта. Нӕртон эпос, нӕртон эпос. Цалдӕр хатт загътай мӕ ис, нӕртон эпос нӕу. Нарты эпос нӕу. Нарты эпос. Нарты эпос. Мӕ нӕртон та уый куыд ӕндӕр уымӕн нӕртон, тыхджын, куыддӕр ӕндӕр цыдӕр формӕ. Нӕртон адӕймаг. Нӕртон адӕймаг ахӕм. Ӕмӕ мӕ гыццыл бахъыгдардта Элина халонимӕ абарст. Барина загътут. Куыддӕр мӕ фӕтыхсын кодта. Восудом, куыд ӕй загъта, шаллӕ раздам, яст куы скодта, ӕмӕ дам халон та дам уыйас Куыддӕр мӕ Проекттӕм шу, телевидение бирӕ проекттӕ ис нӕ шу, мӕ ноджы сӕтте сӕтте дӕр кӕнис. Фатима тонын зӕгъдзӕн Элина. Элина мӕ чызг, ибонӕй абон хуыздӕр уыдтӕн ӕви, афтӕ дын куы зӕгъон ӕд. Фӕлӕ дӕ текст тынг вазыгджын уыди. Мӕ дынджы вӕччӕн комкоммӕ тӕлмацтӕ дӕр уыди. Йын иу мӕ хъустӕ цахстой ӕрзонгӕ дӕн. Битарты Зояйы ӕрзонгӕ дӕн. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, базонгӕ дӕн. Мӕ дӕ текст афтӕ вазыгджын уыди. Мӕ дӕм хъуыстон, хъуыстон, фӕлӕ мӕ хъуыдытӕ нӕ успевать кодтой дӕ фӕстӕ. Сӕ бамбӕрстаин, ӕви мӕ ӕз уый тыххӕй уымӕн зӕгъын, тынг хорз чызг дӕ, мӕ сӕ кӕй сахуыр кодтай. Ахӕм зын хъуыдыйӕдтӕ мӕ зын текстытӕ. Ай тыххӕй дын бузныг. Так, ӕз мӕхи зонын ӕй, цы чызг у, скъолайы дӕр тынг архайы. Мӕ цъус фӕтыхстӕ кӕмдӕрты, уымӕн ӕмӕ текст тыхджын вазыгджын уыд. Мӕ бузныг, Элина. Абайты Васо ӕвзаг нымадта идеологи ӕмӕ техникӕйыл. Зӕгъгӕ, мадӕлон ӕвзаджы мидӕг ӕмбӕхст вӕййынц стыр сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ тынг ахсджиаг у сӕ раргом кӕнын. Уый кӕмӕн бантыса, уый къухы бафтдзӕн адӕмы хатты рагон истори раргом кӕнын дӕр. Ӕвзаг у истори ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг лӕмбынӕгӕй иртӕст куы нӕ рцӕуа, уӕд историйӕн раиртасӕн нӕй. Байхъусӕм та Икъаты Мадзинӕмӕ. Алы адӕм дӕр хъахъхъӕнынц се взаг, сӕ культурӕ ӕмӕ сӕ уды символ чи сси, ахӕм адӕймӕгты нӕмттӕ. Стыр амондӕн ирон адӕммӕ дӕр ис ахӕмтӕ. Фӕлӕ мӕн абон сӕрмагондӕй фӕнды ӕрдзурын Абайты Васойы тыххӕй. Зындгонд ахуыргонд, филолог, йӕ цард снывонд кодта йӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн ӕмӕ бахъахъхъӕнынӕн. Йӕ фӕллӕйттӕ стыр ахъаз фесты канд ирон культурӕйы нӕ, фӕлӕ дунеон лингвистикӕйы дӕр. Нӕ бон афтӕ зӕгъӕн дӕр у, ӕмӕ Васо сси хид ивгъуыд ӕмӕ фидӕны хсӕн, Ирыстоны ӕмӕ ӕппӕтзонадон дунейы хсӕн. Васо йе взагӕй фылдӕр уарзта йӕ адӕмы. Уыд бынтон хуымӕтӕг, уӕздан, ӕгъдауджын, ӕфсармджын, хӕларзӕрдӕ. Йӕ зонындзинӕдтӕ никуы хӕлӕг кодта. Йӕ уды хъармдзинад парахат кодта адӕмы хсӕн. Уый уыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриот. Васо Ирыстоны хур куы рахуыдтой, уӕд йӕхӕдӕг не сразы. Йӕ дзуапп уыд ахӕм: Хур у иу, ӕмӕ ирон адӕмӕн цы хур у Къоста. Хъыгагӕн, мӕнӕн нӕ бантыст Васоимӕ хицӕстӕй фенын, фӕлӕ лӕгӕй-лӕгмӕ чи зыдта, уыдонӕн йӕ кой куы скӕнай, уӕд сӕ цӕстытӕ сӕрттивынц. Уымӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр аргъ ис, цӕмӕй афтӕ дӕхи адӕмӕн бауарзын кӕнай, уый кӕуылты у. Васойӕн ӕвзаг уыд адӕмы уд, афтӕ-иу дзырдта. Ӕвзаг у цардӕгас мысинаг. Ӕвзаг куы фесӕфа, уӕд фесӕфдзысты адӕм дӕр. Уый нымадта, зӕгъгӕ, алы дзырд дӕр хӕссы фӕлтӕрты истори, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕвзаг бахъахъхъӕнын у куыд наци бахъахъхъӕнын, афтӕ. Васойы ном сси хӕлардзинады ӕмӕ йӕ адӕмыл иузӕрдиондзинады символ. Уый уыд зонадон академийы уӕнг, сӕдӕгай зонадон куыстыты автор, паддзахадон премиты лауреат. Йӕ куыстытӕ йын дарддӕр ахуыр кӕнынц канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы, Ираны, Европӕйы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Уый раиртӕста ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ. Уый сбӕлвырд кодта чысыл ӕвзагӕн йӕ бон кӕй у стыр ивгъуыды кой ракӕнын. Васо ирон аив дзырды дӕсны, не взаджы зӕрингуырд. Ирон ӕвзаджы хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕ Васойы хуызӕн ничи зыдта. Не взаг хуымӕтӕг ӕдых кӕлӕддзаг куы уыдаид, уӕд Васо сӕрыстырӕй афтӕ нӕ фыстаид: Ирон ӕвзаг афтӕ хъӕздыг у, ӕмӕ йыл алцы зӕгъӕн дӕр ис. Стъалытӕй махӕн иу ӕрттиваг дӕр у Бонвӕрнон. Уӕдӕ мах Васойы хъуамӕ хонӕм нӕ Бонвӕрнон стъалы. Васо йӕ лӕфты рӕстӕг алы аз дӕр ӕрвыста Ирыстоны. Фылдӕр-иу йӕхи раппӕрста Хуссармӕ. Фыццаг хатт Хуссар Ир Абайты Васо юбилей банысан кодта 1970 азы. Уӕд ыл сӕххӕст 70 азы. Бирӕ куырыхон лӕгтӕ ӕрцыд Васойы бӕрӕгбонмӕ Мӕскуы, Ленинград, Тбилис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Уый дын Ахвледиани, Ярцева, Расторгуева, Аранский, Хъуылаты Гала ӕмӕ ӕндӕртӕ. Васо цыдӕриддӕр арӕзта ӕмӕ сарӕзта, уыдон уыдысты йӕ адӕмы сӕраппонд. Кӕронбӕттӕны мӕ фӕнды зӕгъын Плиты Грис Васойӕн цы рӕнхъытӕ ныффыста, уыдон. Сон, рын ма фен, хур фен бирӕ. Фӕндаг уӕд сыгъдӕг дӕ рухсмӕ. Ды цы бон фӕзындтӕ Ирӕн, уый уӕд арфӕйаг ӕнусмӕ. Гри Модинойы рохст куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Модина алы проект архайалды исы тынг дзӕбӕх чызг у, курдиатджын, тырны, тырны мӕ тырны, уый у ӕппӕты сӕйрагдӕр. Дзӕбӕх ӕрайдта журын, уж дзӕбӕх паузатӕ жарыста дзуардзӕн, уыцы паузатӕ, люфтпаузатӕ. Фӕлӕ Таушы къуылымпыдзинадмӕ гӕсгӕ финалмӕ чи хизы, уымӕн цъус хъуамӕ ма уа уыцы Мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ ну тӕпп рывӕрдтой мӕ зӕнджы дарддӕр ничи. Хау мыр лӕудой, мох дат икс нӕ чызунӕм. Хау мыр лӕудта мӕ фӕши. Афтӕ загътаиккат гӕргӕццылды. Мӕ уымӕн ничи у, сӕ нӕ фӕлтау идровдисай у, мӕнӕ стӕр мӕ ферох ис. Нӕ та джӕбӕх, джӕбӕх алстӕр. Ботроц Модиной тыххӕй дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Модина сӕ мӕ зӕрдӕм уый тыххӕй ӕмӕ сӕйраджыдӕр ке ӕвдисын байдо максимум. Уомӕн тӕккӕ куд сӕттӕ усы максимум равдисын байдо алыхатт дӕр. Нӕ сыбанкъардтон мӕнӕ проекттӕм кӕсгӕ нӕ, еныр йӕ райдианы вӕймбынӕнч нырма лӕмӕгъ нӕ, стӕй цъусгай-цъусгай тынг ӕфтауын байдӕнч. Фӕлӕ мӕнӕ полуфиналмӕ куы бахӕццӕ вӕймбынӕнч, уӕд ӕй алчидӕр бамбарын байдо абоны рахызтӕй кӕсгуытчок кӕнӕ финалмӕ чи ахизти. Мӕсыл фӕзынын байда. Уышы уӕззаужинад уӕзсыл бандавын байда. Ӕнӕ Мадина Ленерӕй федтон ӕвс хабар. Так нӕй Мадина тынг дзӕбӕх чызг у. Молодец, нӕ тынг хсӕдта вӕймбыд алхатт дӕр. Фатима, хъусӕм дӕ. Уый Мадина хорз чызг у, алхатт дӕр хорз сӕттӕ вӕййы. Йӕхӕдӕг куыд загъта, Васоимӕ, дам, зонгӕ чи уыди, зыдтӕн зонгӕимӕ Мадина. Мадам хъуыстон, мадам, Васо дӕр йӕхӕдӕг куы хъуыстаид, уӕд загътаид: Мадина, тагъд макӕмӕ чыз, тагъд, цъусгай дзур. Афтӕ дӕр загътаид уый дӕр. Иу хатт Абайты Зара, иуылдӕр ӕй зонӕм, ныхас кодта йӕ цур, мӕ тагъд-тагъд дзырдта, афтӕ тагъд-тагъд. Мӕн афтӕ Зара, цы хуызӕн дзурыс, цы? Дӕ дзыхы, дам, фых картофи. Афтӕ. Мӕ хорз зыдта, фӕлӕ цъус тагъд кодтай, Мадинӕ. Мӕ мӕнӕ грекъау загъта, паузатӕ мӕнӕн дӕр фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Иу архайдӕй иннӕмӕ куыд хизыс ӕви? Бузныг, Мадинӕ. Васо стыр ахуыргӕндтӕ ӕнӕхъӕн планетӕимӕ борстой. Азтӕ куыд ивгъуыйой, афтӕ йӕ зонадон бонтӕ ахсджиагӕй-ахсджиагдӕр кӕндзысты. Йӕ бирӕ куыстытӕ, дуне ӕмбарынад ӕмӕ адӕмы ахаст нырма кӕронмӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Фӕлӕ зонӕм фидарӕй иу хъуыддаг: мах тынг амондджын стӕм, ахӕм стыр генийыл конкурсы бындурыл фыццаг мах кӕй ӕрдзырдтам. Васо ӕндон къахдзӕфтӕ уарзта, ӕмӕ нӕ фӕсивӕд дӕр акодтой тынг уӕндон къахдзӕф. Байхъусӕм та дзы сӕ иумӕ Уалыты Давидмӕ. Ирыстон йӕ историйы цы зындгонд гоймӕгтӕ ӕрфыста, уыдонӕй сӕ иу у Абайты Васо. Йӕ цардвӕндаг фидӕны фӕлтӕртӕн у фӕзминаг. Зын цардвӕндагыл рацӕугӕ дунейы зонадон арвыл сыгъд стъалыйау ӕмӕ дзы тӕмӕнтӕ калы. Ахуыр кӕнын ӕнцон нӕу, уӕлдайдӕр та цыбыркъух адӕймагӕн. Фӕлӕ Васо хӕрзӕвзонгӕй йӕ разы сӕвӕрдта нысан ӕмӕ йӕм фӕцыд ӕнӕхъӕн цард. Мадӕлон ӕвзаг куыд уарзын хъӕуы, уымӕн нын хорз цӕвиттон ныууагъта. Васойы рӕстӕджы не взаг ӕмӕ истори бирӕ уӕззау фӕлварӕнты бахаудтой. Фӕлӕ Абайты Васо фӕдисонау алы хатт дӕр уыд сӕ фарсмӕ. Дунейӕн сбӕлвырд кодта, ирон ӕвзагӕн мӕлӕн кӕй нӕй, йӕ фидардзинадыл ын рӕстӕджыты бар кӕй нӕ цӕуы, фӕлӕ зынаргъ дурау не взаджы алы дзырды дӕр ӕнӕхъӕн истори ӕмбӕхст кӕй ис. Нӕ историйы рогондӕр хӕзнатӕй сӕ иу у нӕртон дуне. Йӕ мидӕг ӕмбӕхст ӕрцыд Кавказы бирӕ адӕмты культурӕйы хӕзнатӕ. Бирӕ нал хъуыд ӕмӕ сӕ ӕнӕхай фӕуыдаиккам, фӕлӕ та уым дӕр йӕ барджын ныхас загъта Васо. Йӕ фидар бӕлвырдгӕнӕнты фӕрцы ахуыргӕндтӕ сразы сты, Нарты кадджыты ирон вариант иуыл ирддӕр ӕмӕ бӕстондӕр кӕй у, уӕд йӕм сӕйраг бардарджытӕ дӕр ирон адӕм сты. Адӕймаг цы бынаты уа ӕмӕ цы куыст кӕна, уый бӕстонӕй куы араза, уӕд у хъайтар ӕмӕ патриот. Ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдидзынӕн, Абайты Васойы стыр хъайтар куы схонон, уӕд. Кӕд ӕмӕ йӕ къухмӕ хӕцӕнгарз никуы айста, уӕддӕр бирӕ азты уыд ирон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ историйы сӕрыл тохгӕнӕг, ӕмӕ сӕ алы хатт дӕр здӕхт уӕлахиздзауӕй. Стыр зонадон дуне тагъд кӕнын кӕй нӕ уарзы, уый дӕр дзы рох никуы уыд. Иннӕ ахуыргӕндтӕ-иу сӕ къухтӕ кӕм ӕруагътой, уым та-иу Васо банхъӕлмӕ каст, ссардта-иу ног бӕлвырдгӕнӕнтӕ, ӕмӕ-иу уый фӕстӕ уӕндонӕй рахызт. Абайты Васойӕ зонындзинӕдтӕ цӕстуарзонӕй лӕвар кодта фӕсивӕдӕн. Стыр ахуыргонд уӕвгӕйӕ зивӕг никуы кодта, зонадон фӕсивӕдӕн зын фарстатӕ хуымӕтӕг ӕвзагыл ӕмбарын кӕнынмӕ. Ахуыр сӕ кодта хъуыды кӕныныл, фӕдзӕхста сӕ, зонад мыздисыны хуымӕтӕджы куыст кӕй нӕу, фӕлӕ кӕй у ӕнӕиртӕст бӕстӕмӕ балц, хъӕуы йын стыр фӕразондзинад ӕмӕ тыхтӕ, Васойы ном цӕрдзӕн, цалынмӕ зонадон дуне цӕра, уӕдмӕ. Давид тынг хорз у. Ибон дӕр хорз уыди, ӕндӕр хорз радзырдта. Фӕлӕ нӕ бамбӕрстон, Давид, тыхсгӕ кодтай. Мадам кастӕн мӕ тыхсгӕ дӕр нӕ кодтай. Фӕлӕ иуырдыгӕй афтӕ тыхстӕ. Мӕнӕ иу цырд баст мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Хӕцӕнгарз айста йӕ къухмӕ. Айста нӕ фӕзӕгъынц, райста. Хӕцӕнгарз айста. Айста ӕндӕр термин у. Ӕндӕр иуылдӕр хорз. Хорз дын уыдысты иуылдӕр. Патрацтовиды рохост куыд уыд абон? Россӕгӕ фыццаг рохосты бирӕ тыхджындӕр уыди абон цъус чысыл лӕмӕгъдӕр уыди. Йӕхимӕ баргӕ, исӕм иннӕтӕм нӕ барын, йӕхимӕ баргӕ. Дӕр фыццаг рохосты мӕхӕдӕг ӕм хъусынӕй не фсӕстӕн. Хиндӕр кӕй зӕгъын ӕй хорз уыдис. Фӕлӕ фыццаг йӕхи куыд равдыста, ома планка сӕвӕрдта бӕрзонд. Ӕмӕ абон цъус фӕныллӕгдӕр кодта. Мадам бӕрзондмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Мадам бӕрзондмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Ӕппынкъаддӕр ӕй сыплыд ӕмвӕзадмӕ. Фӕлӕ цӕмӕн афтӕ уыди? Тыхсынч полуфиналӕй. Гридовый дӕ зӕрдӕмӕ бон куыд фӕцыд? Тынг хорз. Цӕмӕй Ахӕм тембрмӕ актертӕ бирӕтӕ нӕ, зӕгъӕм, ӕви журналисттӕ нӕ, ахӕм профессийыл хӕсджы уый кусынц сӕхи, цӕмӕй сын ахӕм тембр уа. Давидӕн та у гуырсӕй, стӕй нымӕ мӕнӕ сосыл сӕфтӕ создыл сӕви, хсӕрдӕ созыл сӕви, нымӕ йӕ лӕджы кормӕ бирӕ хъӕу, цӕмӕй йӕ хъӕлӕсы сбадо, мӕнӕ бынтон Мӕнӕ Дженис Ройсмӕ аудиозаписьтӕ чингуытӕн мӕ закадровый голостӕн уджынӕ сӕттӕ интонационно хъауджын кусӕн, фӕлӕ кой кӕнын дӕ тембры. Абон дӕр спайда кодтой, радӕттой йӕм. Дӕхи взӕр хотыс? Фӕзынди. Йӕ нӕниздзинад гыццыл больницӕйы уыдис, рынчындонмӕ бахаудис, отравление. Мӕ уымӕ гӕсгӕ, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕ гӕсгӕ, куыннӕ уыдаид бынтон, мӕнӕ уыдаид тынг дзӕбӕх, фӕлӕ мӕнӕн тынг фӕсте мӕ зӕрдӕмӕ. Хорзыл бакуыстай, дӕхи взӕр хотыс, зӕрдӕлӕгтӕ здӕр хуыз уыд дӕ уаг дӕр. Фӕлӕ хорз дӕ зӕрдӕ дӕр уыдтӕ, геры ноджы фӕхуыздӕр дӕ ӕз дӕ размӕ дӕм кастӕн, фӕлӕ ам студийы нӕ бадтӕн, фӕлӕ куыд зӕгъӕн афтӕмӕй дӕ бон ноджы фылдӕртӕ гӕнӕн у, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дӕ нӕниздзинады тыххӕй абон гыццыл дӕхи куыддӕр ӕндӕр гӕнӕнджы нӕ уыди. Нӕ уый та уыдтӕ хорз, тынг хорз. Уӕдӕ рабӕрӕг и хабар. Абон шетта Вассо йӕ царды стыр бынӕттӕм ӕмӕ титултӕм никуы тырныдта, фӕлӕ цард йӕхӕдӕг схайджын кодта иуыл стырдӕр титулӕй, фарны лӕгӕй. Ирыстоны уымӕй стырдӕр хорзӕх нӕй ӕмӕ дзы схайджын Вассо. Байхъусӕм ныр та. Момиты Милономӕ. Нӕ райгуырӕн бӕстӕ рагӕй фӕстӕмӕ бирӕ хъизӕмӕрттӕ ӕмӕ фыдӕбӕттӕ федта. Ирыстон уыд ӕфхӕрд ӕмӕ ӕссӕст. Адӕм афтӕ мӕгуыр цардысты, ӕмӕ сӕ бӕттӕнтӕ тыдтой ахуырмӕ, фӕлӕ сын уыцы фадӕттӕ нӕ уыд. Ахуырдзинад размӕ кӕныны тыххӕй Ирыстоны гом цыд дины скъолатӕ, ӕмӕ уыцы скъолаты фӕстӕ кӕмӕндӕрты йӕ ахуыр адарддӕр кӕнын бантыст. Ӕмӕ уӕд, нудӕсӕм ӕнусы кӕрон Ирыстоны сӕрмӕ фӕзынд ахӕм стъалы, кӕцы ирон адӕмы кад ӕмӕ Ирыстоны кад схаста уӕларвмӕ. Уый уыд Абайты Васо. Райгуырд Васо нудӕсӕм ӕнусы кӕрон хурӕфсӕст Ирыстоны. Уый йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ хъуыста рӕсугъд мадӕлон ӕвзагмӕ йӕ мады дзыхӕй. Уый хъуыста зарджытӕм, рӕвдауӕн дзырдтӕм, аргъӕуттӕм, таурӕгътӕм, ӕмӕ йын фылдӕр уарзондзинад фӕзынд йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ. Васо дзырдта: Алы адӕмӕн дӕр се взаг зынаргъ у, фӕлӕ мӕнӕн мӕ мадӕлон ӕвзаг уӕлдай зынаргъдӕр у. Васо йӕ дӕргъвӕтин царды йӕ мӕлӕты боны онг архайдта йӕ рӕсугъд мадӕлон ӕвзаг размӕ кӕныныл. Ӕмӕ йӕ раттӕг адӕмӕн балӕггад кӕнын ӕмӕ уыцы хӕс уӕлдайджындӕрӕй бафыста. Нӕ Иры фӕсивӕд Ирыстоны сӕрибардзинадыл бирӕ фӕтох кодтой, сӕ тох баст у хъӕбатырдзинадимӕ. Уӕдӕ Васойы ӕвӕллойгӕ куыст дӕр у хъӕбатырдзинад. Нӕ номдзыд ахуыргонд Абайты Васо зонады зынгонд у, куыд ирайнаг ӕвзаджы ахуырады бындурӕвӕрӕг. У ирон ӕвзаджы историон-этимологон дзырдуаты автор. Уыцы дзырдуатӕй Васо йӕхицӕн самадта дунеон кады мӕсыг. Васо Йӕ бирӕ, йӕ бирӕ куыстыты тыххӕй Васойӕн, Васойӕн хорз, йӕ бирӕ куыстыты тыххӕй Васо хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй, зӕгъӕм, фӕллойы Сырх Тырысайы дыууӕ орденӕй ӕмӕ майдантӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат ӕппӕты фыццаг ссис Абайты Васо. Абайты Васойы зонадон сгуыхтдзинӕдтӕн стыр кад кӕй уыд, уый бӕрӕг уыд уымӕй дӕр, ӕмӕ йӕ рӕстӕджы ӕвзӕрст ӕрцыд Азийы къаралон ӕхсӕнады уӕнгӕй, Англисы, Хельсинкийы, финаг-угойраг ӕхсӕнады уӕнг уацхӕссӕгӕй. Сӕйраг уый у, ӕмӕ Абайты Васо нӕ зонады раз ӕмӕ ирон адӕмы раз кӕй байгом кодта ирон дзырды истори. Абайты Васо ӕнӕхъӕн ӕнусӕй фылдӕр фӕцард, ӕмӕ ӕнӕхъӕн ӕнусы дӕргъы цы фӕцард, уымӕ иу уысм дӕр ӕнӕхъуаджы нӕ фесӕфта. Уымӕн цы бантыст, уый иуӕй-иу зонад-иртасӕн институттӕн ӕнӕхъӕнӕй нӕ бантыст. Васойы рӕсугъд бӕллиццаг цардвӕндаг уыди Ӕрфӕны фӕдау, уымӕн ӕмӕ уымӕн йӕ диссаджы, уымӕн ӕмӕ йӕ диссаджы курдиат ӕмӕ йӕ рӕсугъд бӕллиццаг уыди Ӕрфӕн Васойы рӕсугъд бӕллиццаг цардвӕндаг уыди Ӕрфӕны фӕдау, уымӕн ӕмӕ уый йӕ диссаджы курдиат снывонд кодта нӕ адӕмӕн. Уымӕн ӕмӕ уый йӕ диссаджы курдиат снывонд кодта нӕ, нӕ зонадӕн, нӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Васойы авторитет ахӕм нӕртон ӕмӕ диссаг у Ирыстоны. Ӕмӕ Васойы сфӕлдыстадимӕ зонгӕ чи сты Иры фӕсивӕдӕй, уыдонӕй бирӕты фӕнды, зӕгъгӕ-иу истӕмӕй уӕддӕр куы уаин Васойы хуызӕн, цӕмӕй хорзӕй басгуыхон Ирыстонӕн ӕмӕ Иры дзыллӕйӕн. Васойы сфӕлдыстадмӕ лӕмбынӕг куы кӕсӕм, уӕд дзы уынӕм, Васо ма ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл дӕр кӕй архайдта. Йӕ Ирыстон афтӕ бирӕ уарзта, ӕмӕ иу ӕмдзӕвгӕйы афтӕ зӕгъы: Рӕз, Ирыстон, рӕз нӕ бӕстӕ, Размӕ цу, дӕ фӕндаг конд. Рухс фӕрныг сты дӕ хӕстӕ, Дар дӕ тырыса бӕрзонд. Сӕдӕаздзыд лӕг йӕ ӕмдзӕвгӕйӕ йӕ уарзон адӕмӕн арфӕйы ныхӕстӕ куы кӕна, уӕд уымӕй сӕрыстыр хъуамӕ уа йӕ иубӕстон адӕмӕй алчидӕр. Васойы кады ӕмӕ стырдзинады тыххӕй конд зонадон кусджытӕ нӕ фыстой, фӕлӕ ма фыстой ӕмӕ фысджысты нӕ фысджытӕ дӕр. Джусойты Нафи фыста: Кӕд царды дурвӕдтыл фӕцыдтӕ, Фыркуыстӕй рафтыдтӕ уӕддӕр. Нӕ Иры амондӕн йӕ цытӕн Дӕхи фӕндиаг ноджы цӕр. Исидор фыста: Васо, уый дунемӕ мах кӕй хъуыдытӕй сдзырдтам, Ныддардта ивгъуыдмӕ цырагъ ӕмӕ нӕхи суыдтам. Уӕдӕ Васо ирон адӕмӕн у ӕндон къӕдзӕх ӕмӕ уымӕн стыр кад ӕмӕ цыт дӕттын хъӕуы. Дзӕнӕты бад, нӕ зонды мӕсыг, ӕнӕхъӕн дунейы фарны лӕг. Фотима Милонӕн Васой раиртасын бантыст. Хаирмызын дзурӕн у хъуыддагыл, фӕлӕ мӕм ацы проект чи рымысыд, уыдонӕн ӕз хъуамӕ бузныг зӕгъон тынг. Ацы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ Васойы дзырд уыйас дзурынц, дзурынц мӕ мӕм афтӕ кӕсы, фыны дӕр ӕй уынынц. Ӕмӕ Васоимӕ уыйас зонгӕ баисты, ӕмӕ мын уый ӕхсызгон у. Миланӕн тема радӕтта гыццыл иу ран фӕкъуыхцӕй, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, гӕргъӕр кодта, нӕ, куыддӕр мӕ фӕкасти афтӕ. Мӕ хъусӕн йӕ ахуыргӕнӕг уымӕн дӕр йӕ ныхас хатт хъӕрӕй, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ бон ӕндӕр зӕгъӕн ис, Гри зӕгъӕд, йӕ мыггагӕй уа. Батрадз, ды цы хъуыды кӕныс хӕлдисӕджы тыххӕй? Милана фыццаг этапы куы рахызтис, уӕд тынг фӕсти мӕ зӕрдӕмӕ. Хиндӕр лзӕнӕ нӕ тынг курдиатджын чызг у, тынг курдиаты хицау у, фӕлӕ йӕ стиль фӕивта. Йӕ стиль фӕивта мӕ хорзырдӕм нӕ рацыдис, уый тыххӕй мӕ уыцы стиль нӕ нӕ хъӕуы, нӕ дыл фидауы, нӕдӕр никӕй хъӕуы, уый нӕу. Ӕгӕр тагъд кодтай, ӕгӕр тынг дӕ фӕндыдис дӕхи хорз равдисын ӕмӕ дыл уыцы хабар бандӕвтон. Нӕ фӕзӕнс, не успевать кодтай, дӕ хъуыдытӕ радӕттын. Мӕ иу ныхасӕй дӕ курдиатӕй раст не спайда кодтай ӕстӕккӕ. Мӕ ус курдиатимӕ та мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дын ис хорз сомбон. Ӕндӕр проектты, дарддӕр нӕмджын проекттӕ ӕмӕ нӕмӕнгӕй дӕр уӕм бынтон ӕндӕр хуызы мынджына. Мӕ уджына лидерты хсӕн мӕ бон у мӕнӕн тӕккӕ комкоммӕ зӕгъон уый. Гри Милонӕй рохст куыд уыд? Йӕ рохст дзӕбӕх уыдис. Стӕй гӕрнапурӕй райдыдта журын виппайды. Афтӕ виппайды хъусдард раздӕхтай Милана. Виппайды. Зӕгъӕн, ну, куыд дзӕбӕх райдыдтон мӕ дӕ. Стӕй усы напор ахаста, ахаста, ахаста ӕмӕ дӕ анай кодта. Анай дӕ кодта. Ӕндӕр афтӕ дзӕбӕх райдыдта журын ӕмӕ стӕй тыхсын куы райдыдта, уӕд уымӕ тынгдӕр нӕуи хорз сыджы фӕзынд мӕ зӕрдӕмӕ кӕронмӕ кӕй лӕбурдтой нӕ лӕугӕйӕ куыд вӕййы, куы фӕтыхсын, кӕд афтӕ мӕ сезукыл дӕр хӕссын чумоз куыддӕр дӕн. Фӕлӕ ды кӕронмӕ кодтай, уый ӕппӕты тынгдӕр фӕзынди мӕ зӕрдӕмӕ, уый у дӕ характерыл дзурӕг, мӕ уый у хорз характер. Кӕронмӕ, кӕронмӕ дарддӕр ӕй нӕхӕдӕг федтам, усы Напъурды нӕл фӕтыхтӕ. Нӕл фӕтыхтӕ. Мӕ дын Батрадз расагъта, нӕ дӕ хъуыдис усы не дзурын, чи дын ӕй басомта, дӕхи фӕндыдис ахӕм форма райсын, фӕлӕ дыл фӕтыхи, дыл нӕ фӕтыхтӕ, фӕлӕ дыл уый фӕтыхис. Фӕлӕ ам ашы проекттӕ хорз уымӕн сты ӕмӕ фӕлтӕрджинад сывӕллӕттӕ дӕр рисынч, ӕмӕ дын иннӕ хатт дженис куыд урок, афтӕ. Ой, ой, ой. Нӕ та курдиатджын чызг дӕр, ӕрмӕст кафгӕ куыд кӕныс. Бузныг дын. Абон у Ирыстоны цӕуын стъолӕн ӕрдӕгфинал. Уымӕ гӕсгӕ хорз ерыс цӕуы. Хайадисджытӕ иуылдӕр тырнынц финалмӕ ахизыныл. Алчидӕр сӕ архайы ирддӕрӕй разыныныл. Ирыстоны ахӕм хорз фӕсивӕд кӕй ис, уый арфӕйаг хъуыддаг у. Ӕнцон нӕу зонадон конкурсы хайад исын. Фӕлӕ куыд уынут, афтӕмӕй тынг хорз рӕхсынц нӕ фӕсивӕд. Байхъусӕм Гаглойты Димитрмӕ. Ирыстон курдиаттӕ лӕвар кӕнынмӕ ӕлгъин никуы уыд. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, Ирыстон Къостайы йас никӕмӕн радта, ӕмӕ Ирыстонӕн Къостайы йас ничи радта. Ацы абарст цъус ӕндӕрхуызонӕй фӕнды мӕн зӕгъын. Нӕ фӕрнджын ӕвзаг Васойы хуызӕн стыр лӕвар никуы никӕмӕн бакодта. Йӕ фарн ӕмӕ йӕ хъомысӕй схайджын кодта, ӕмӕ ирон ӕвзагӕн дӕр Васойы хуызӕн хӕрзты ничи бацыд. Ӕвзаг та бирӕ зыдта, стыр иронист уыд. Зонадон дунейы дӕр куыд ахуыргонд, афтӕ бынат раджы бацахста. Уӕдӕ йын фадӕттӕ бирӕ уыд. Фӕлӕ йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр спайда кодта йӕ мадӕлон ӕвзаджы тыххӕй. Йӕ ирон ӕвзаджы хуызӕн никӕцы ӕвзаг раиртӕста. Уд ӕмӕ зӕрдӕ уый хуызӕн баст никӕцы ӕвзагимӕ уыд. Уый у ӕргом бӕлвырдгӕнӕн нӕ рӕстӕджы нӕ мадӕлон ӕвзаг мӕгуыр ӕмӕ ӕнӕпайда чи хоны, уыдонӕн. Ирон ӕвзаг лӕмӕгъ ӕмӕ мӕгуырау куы уыдаид, уӕд йӕ раиртасыныл Васойы хуызӕн къарифей уыйбӕрц рӕстӕг нӕ бахардз кодтаид. Васо диссаджы цардвӕндагыл рацыд. Хӕххон лӕппу афтӕ тынг размӕ рацыд, ӕмӕ ӕнӕхъӕн зонадон дунейы ссис авторитет. Ирайнаг ӕвзагзонады къабазы та йӕ дзырдыл дыккаг ничи дзырдта. Йӕ царды ма зыны иу цымыдисон цау. Абайты Васо йӕ цардӕй иу кӕны ӕртӕ ӕнусы. Ома гуыргӕ ракодта ӕнудӕсӕм ӕнусы кӕрон. Йӕ цард ӕмӕ йӕ иртасӕнтӕ арвыста дыууынӕм ӕнусы, ӕмӕ йӕ цардӕй та ахицӕн дыууын фыццӕгӕм ӕнусы. Уӕдӕ ацы ӕртӕ ӕнус дӕр баст сты Абайты Васойы номимӕ. Ӕртӕ ӕнус дӕр махӕн сты ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ сӕ фыст ӕрцыд стыр ирон ахуыргонды ном. Нӕ не взаджы размӕцыды алы къабазы дӕр ирдӕй зыны Васойы ӕрмдзӕф. Васо куыннӕ уыдаид, уӕд не взаг афтӕ размӕцыд нӕ уаид. Нӕ истори зыгъуыммӕгӕнджытӕ ӕмӕ сусӕггӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ирон адӕм Кавказ ӕмӕ Фӕскавказмӕ бирӕ фӕстӕдӕр ӕрцыдысты цӕрынмӕ. Не взаг та нын хъавыдысты рагон алайнаг ӕвзагӕй аскъуынынмӕ, фӕлӕ сын нӕ рауад. Сӕ мӕнг бӕлвырдгӕнӕнтӕ ныпырх сты, Абайты Васо ирон ӕвзаджы истори лӕмбынӕгӕй кӕй раиртӕста, уый фӕрцы. Васо сбӕлвырд кодта, нӕ рагфыдӕлтӕ алантӕ се взаг Кавказмӕ кӕй ӕрхастой раджы, ӕмӕ нырыккон ирон ӕвзаг кӕй равзӕрд комкоммӕдӕр ирайнаг ӕвзагӕй кавказаг субстраты бындурыл. Уӕдӕ Васо ӕрмӕст ӕвзагиртасӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд историк дӕр. Цымыдисон ма уый у ӕмӕ иу адӕймаг уыйбӕрц алыварсон курдиаттӕй хайджын куыд фӕцис. Фӕлӕ генитӕ иннӕ адӕмӕй, сӕйраджыдӕр уымӕй хицӕн кӕнынц, ӕмӕ сӕ бон бирӕ фылдӕр вӕййы саразын. Ӕмӕ махӕн, хуымӕтӕг адӕмӕн та, зын у сӕ алыварсон ӕнтыстытӕ ӕмӕ курдиат бамбарын. Дима абон тынг разырдта, мысынын хъавыди журынмӕ уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕрӕй кӕронмӕ куыд ӕмбӕлы, куыд хъуамӕ уа, афтӕ разырдта. Интонацион йӕ тембр, амӕн дӕр мӕнӕ сӕгӕй дӕр дзӕбӕх тӕхудиаг кӕмӕ бакӕна, ахӕм тембр. Дзӕбӕх алцыдӕр. Тынг хорз. Ӕппӕлӕн дӕ тынг. Стӕй ноджы уыди куыддӕрӕй сӕрбӕрзондӕй зыдтой, не зонын, нӕйдӕр афтӕ схъӕл лӕппу дӕ, фактура, фӕлӕ куыддӕр сӕрбӕрзондӕй зыдтой, Васойы кой кодтой, ӕмӕ мӕнӕ ма сӕгӕйдӕр сӕрбӕрзонд афтӕ зыдтой. Тынг хорз. Тынг хорз. Потрац отсходисек йӕхиуыл куыд бакуыста? Тынг. Тынг бакуыста рӕстӕг, нӕ, ныр дарддӕр рӕстӕг куыд цӕуы, нӕ, афтӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ӕфтауы тынг. Куы рахызтис ӕмӕ йӕ радион, йӕ рахызтӕн йе рдӕг бынтон сӕвиттойнаг уыдис. Фӕстагмӕ цъус фӕлӕмӕгъдӕр кодта, чысыл зынамхуызна. Фӕлӕ сӕвиттон уыдис йӕ райдиан, йӕ фыццаг райдиан ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕр ноджы тынгдӕр уыди. Фотимыл Данто дӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцыд, Димитр? Фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, уый Дима. Ибон абон хуыздӕр уыди, бирӕ хуыздӕр. Алцыдӕр йӕ хъуыды хорз радӕтта, Гризада Васойы нын фӕкодта, сӕрбӕрзондджы кӕй стӕм, ӕмӕ йӕ сӕрбӕрзонд взагӕй фӕзырдта. Бузныг, Дим. Ходистӕм иуылдӕр байхъуыстом. Ныр нӕ цытджын жюрийӕн тӕрхон кӕнынӕн рӕстӕг радтам. Ӕмӕ байхъусӕм нӕ республикӕйы спорт ӕмӕ фӕсивӕдон комитеты сӕргълӕууӕг Госиты Суслонмӕ. Бонтӕ хорз иуылдӕр, куыдӕй зонӕм иуылдӕр нӕ телепроект, нӕ конкурс ӕрдӕгфиналты онг бахӕццӕ. Мӕ куыд уынӕм иуылдӕр нӕ хайадисджытӕн сӕ разӕрд, сӕ сӕттӕзинад этапӕй-этапмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕй кӕны. Нӕ цытджын жюрийы уӕнгтӕ йӕ цӕйдӕр бахахх кодта, уымӕ кӕй йӕ ӕмбарынч нӕ хайадисджытӕ сжурынч ӕмӕ сӕвыл журынч. Уый уымӕ гӕсгӕ нын нӕ телепроектмӕ чи бакӕса, Грия рост бахахх кодта, чигӕн бирӕ хистӕр кародӕм дӕр сӕхицӕн райсджысты ӕмӕ сӕ зонынад кӕй фӕтыхджын кӕнджысты. Нӕ конкурсӕн йӕ фӕткофтӕ у ӕмӕ чидӕр хаугӕ хъуамӕ ракӕна, чидӕр дарддӕр хъуамӕ ахиза. Фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мадзал уагъд кӕй цӕуы ӕмӕ хайад кӕй исӕм, уымӕй ӕвӕццӕгӕн иууылдӕр кӕй рамбылдтам. Хайадисджытӕ ноджыдӕр ӕнтыстджын ут ӕмӕ нӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нӕ цытджын жюри сымахӕн та бузныг. Акуысты тыххӕй. Тимур, бузныг дӕн дӕр, ныхасы бар мын кӕй раттыс, уый тыххӕй. Стыр бузныг. Йӕ фидӕн ӕмӕ сомбоныл чи хъуыды кӕны, уыцы адӕм стыр хъусдард здахынц фӕсивӕдмӕ. Стыр бузныг зӕгъӕм нӕ республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитетӕн. Ӕмӕ бузныг зӕгъӕм хицӕн ӕмдзӕгъдӕй Госиты Сосланӕн дӕр. Хайадисджытӕ ныр рахизут сценӕмӕ. Абон хайадисджыты чи ахадид, уый нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ финалмӕ чи ахызт, уыдон сты ӕртӕ ӕмӕ уыдон нӕмттӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаг сӕ у Гаглойты Димитр. Джиоты Артем ӕмӕ Куымӕридтаты Вика. Абайты Васойы номыл фыццаг конкурсы уӕлахиздзау чи суыдзӕн, уый базондзыстӕм нырма финалы. Ныр та уал хӕрзӕхсӕв ут.